ציילן א מעשה, ס'ענדיגט זיך נישט מיט קיין מיליאן דאלער, ס'ענדיגט זיך נישט מיט קיין 100 מיליאן דאלער, אפילו נישט מיט 100,000 דאלער, אפילו נישט מיט 10,000 דאלער, אבער מיט א value וואס איז סאך מער פון דעם. השגחה פרטית איז דער אייבערשטער'ס משגיח מחזק צו זיין א אידיש קינד. דער אייבערשטער משגיח האט אינזין, געבן, נאך די מלחמה איז געווען זייער פאפולער א ניגון, די זיידעס האבן געזינגען נאך די, נאך די, נאך די, נאך די Holocaust ווי מ'רופט עס. געטס אריין א נחמה'לע אין א אידישע נשמה'לע, געטס אריין א נחמה'לע, געטס אריין א חיות, און מ'פלעגט פלעגט זיך קאכן אין דעם, מ'קען זען, איך דענק עס נאך אויך, די אלטע אידן פלעגן זינגען, מ'קען טאנצן אויף דעם ניגון, געטס אריין א נחמה'לע אין א אידישע נשמה'לע, געטס אריין א חיות אין א איד, דאס איז די העכסטע זאך. און איך זע, דער אייבערשטער האט מיר געשיקט יעצט צוויי זאכן, מיינס פאריגע וואך האב איך דערציילט א מעשה זונטאג, וואס איך האב געהאט זונטאג, פאריגע וואך זונטאג האט מיר א אינגערמאן, איך זע אפאר missed calls פון א אינגערמאן, האט שוין צייט, געווען שבת אין country, גע walk ט א שעה צייט, ער גע walk ט א מייל, שבת צופרי פאר א מקווה, האט נישט געזען קיין מקווה, האט זיך געפילט זייער צובראכן, געגאנגען פאר גארנישט, וואס דארף איך זיין א חכם, צום סוף האט ער געטראפן א שטיקל, דער אייבערשטער האט צוגעשיקט א שטיקל ויחי יוסף פון הייליגן פאפא רב זכרונו מחזק צו זיין, ער האט עס אויך נישט צוזאמגעשטעלט אויף די מינוט, ער האט זיך געכאפט ערשט 12 שעה שפעטער, אבער די מעשה וואס איך האב געזען, פאפא רב רעדט פון אזא מעשה, א איד איז געפארן פאר א מקווה, ווי גרויס און חשוב ס'איז אים, אפילו האט נישט געהאט קיין מקווה צום סוף, ס'איז אזוי חשוב ביים אייבערשטן, ער האט צוזאמגעשטעלט, דער אייבערשטער האט אים געוואלט מחזק זיין. נישט געמאכט מער געלט, דער אייבערשטער האט אים געוואלט מחזק זיין. ס'איז היינט איז א זונטאג א וואך שפעטער, איך דאווען אין גרויס בית מדרש אין קרית יואל, קומט שוין צו א אינגערמאן, ער זעט שוין אויס ווי א סאטמאר אינגערמאן, מער פון, ער זאגט מיר איך וואוין אין בארא פארק, איך וויל דיר זאגן, איך בין פון די אידן וואס דו קענסט נישט אבער איך קען דיך, איך הער דיך אסאך מאל דיינע מעשות, זאגט ער מיר, איך האב זייער הנאה, קענסט מיך נישט, דערנאך זאגט ער השגחה פרטית איך האב יעצט געהאט, קודם זאגט ער מיר די השגחה פרטית איך טרעף דיך, איז זייער אינטערעסאנט ווייל איך בין קיינמאל נישט אין קרית יואל, איך בין קיינמאל נישט, איך בין נישט קיין סאטמאר חסיד, איך בין נישט אין קרית יואל, איך בין די ערשטע מאל אין מיין לעבן איך בין דא, ס'איז זומער אין country גייט מען, האט זיך געמאכט איך קען קומען א שבת אין קרית יואל, איך קום מיט די משפחה. דאס איז די איינע השגחה פרטית, נאכדעם זאגט ער איך האב געהאט השגחה פרטית, איך האב עס פארציילט פאר א איד, האט יענער געזאגט מוזט עס מפרסם זיין, מוזט עס מפרסם, וואס איז די מעשה? זאגט ער מיר די מעשה אזוי, זאגט ער מיר איך בין א מלמד אין חדר, ס'דא א hotline פון שיעורים, מ'הערט שיעורי תורה, איך פלעג עס call ן יארן צוריק, איך פלעג אסאך call ן, איך האב שוין אפאר יאר נישט גע call ט, איך האב שוין נישט גע call ט אפאר יאר. צוויי וואכן צוריק האב איך פונקט אריינגע call ט הערן א שמועס, האב איך געהערט ווי איינער א מגיד זאגט אז ס'איז א מורא'דיגע פלא, א גרויסע ידען, איינער וואס קען א גרויסע בקי און שטייט זיך צו קענען זאגן אזא זאך דארף מען קענען גאנץ תנך בעל פה, דער בקי זאגט דארטן אז אינטערעסאנט אז אייביג ווען ס'שטייט numbers אין חזל שטייט קודם למשל שבע מאות וחמישים, אלף שבע מאות וחמישים, קודם שטייט 1750, שטייט נישט פופציג 700 טויזנט, שטייט קודם שבע מאות וחמישים, אייביג גייט אזוי, קודם די גרעסערע number, די three digit, נאכדעם די two digit, קלענערע number. טויזנט זיבן, אזוי גייט אייביג. חוץ די number 250 שטייט אייביג חמישים ומאתים, שטייט קודם פופציג נאכדעם 200. ס'איז א פלא. זאגט ער עס עטליכע מאל. ס'שטייט אין פרשת כי תשא שטייט חמישים ומאתים, שטאט שטייט מאתים וחמישים 250, און זאגט ער ווידער שטייט חמישים ומאתים. פופציג מיט 200. און זאגט יענער ס'איז א אינטערעסאנטע דיוק ווייל סיי אין כי תשא שטייט אזוי און סיי אין סיי אין פרשת קרח שטייט אזוי. זאגט ער יעצט כ'האב מעביר סדרה געווען, כ'האב מיך פארגעקוקט פנחס, זאגט ער מיר יעצט זעה איך שטייט ביי פנחס שטייט עס נאכאמאל, שטייט די מעשה פון קרח האט זיך איבערגעחזרט פרשת פנחס, אייביג שטייט די number 250 שטייט נישט אזוי ווי אייביג אין די גאנצע תורה. שוין, ער זאגט ס'איז א אינטערעסאנטע דיוק, ער זאגט ער האט שוין געפרעגט, ער האט שוין געקוקט אסאך מפרשים, זאגט יענער רעדנער, און ער האט נאך קיינמאל נישט געזען, ער האט נאך נישט געזען קיינער זאל זיך שטעלן דערויף, א פלא'דיגע זאך, האט נישט קיין ביאור אבער עס איז א אינטערעסאנטע דיוק. דאס האב איך געהערט אליין, זאגט דער מלמד, איך האב שוין נישט גע call ט, איך האב שוין נישט גע call ט יארן לאנג, איך האב שוין יארן לאנג נישט גע call ט. ס'אין פרשת קרח, א יונגעלע אין חדר הייבט אויף, א מלמד, א יונגעלע אין חדר הייבט אויף די הענט און ער פרעגט מיך, ער פרעגט מיך, ער פרעגט די קשיא, און ער זאגט מיר, און ער זאגט מיך ווען ברור ביי מיר, ווען איך וואלט הער ווען נישט די קשיא וואלט איך געטראכט, נא, דו קענסט עפעס גאנץ תנך, דו ווייסט, אמאל שטייט אמאל שטייט, איך וואלט עס ווען אהער געמאכט. איך האב געהערט די קשיא, האב איך מיך אנגערופן, דער יונגל פרעגט א גרויסע קשיא, זייער א שטארקע קשיא, מענטשן מוטשענען זיך דערויף, מען טרעפט נישט קיין תירוץ אויף דעם. און זאגט איך האב עס איבערצייגט פארן טאטן, די השגחה פרטית, דער טאטע פון דעם קינד, זאגט דער טאטע, דער מין, א יונגל האט מיך שוין געפרעגט, און איך האב עס אוועק געמאכט, נא, עס איז א נארישע דיוק. וואס האב איך געזען? עס איז סאך מער ווי א הונדערט מיליאן דאלער. דער רבונו של עולם האט געוואלט מחזק זיין דעם קינד, דו טראכסט גוט, דו פרעגסט גוט, און האסט א קשיא, זיי מדייק, נעם ערנסט דיינע קשיות, נישט מאך עס אוועק. דער אייבערשטער האט געמאכט, זאגט ער, איך בין א מלמד, איך call אליין, איך ווייס שוין וואס איך האב עס גע call ט, האב שוין יארן, זאגט מיר, יארן איך האב שוין נישט גע call ט דעם line, עפעס איינער פון די שיעורים, ווייס קול הלשון צו וואס, איך ווייס נישט ווער. הער איך אזא דיוק, אינטערעסאנטע דיוק, זאגט איך האב שוין געפרעגט נאך תלמידי חכמים, זאגט ער מיר, קיינער זאל זאגן ס'איז א שטארקע דיוק, זיי ווייסן נישט, זיי ווייסן נישט קיין תירוץ, מענטשן וואס קענען מפרשים. און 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 דא האט דער רבונו של עולם געוואלט מחזק זיין די יונגעלע, האסט געפרעגט א שטארקע קשיא, מענטשן מוטשענען זיך, ס'איז א שטארקע דיוק, א שטארקע הערה, און דאס גיבט א קינד, זאג איך אים, וואס ווייסטו, דער קינד האט, וואס ווייסט דער קינד קען נאך אויפוואקסן א גאון הגאונים פון וויסן אז אז ער טראכט גוט און און זיינע קשיא איז א קשיא. וואס מ'זעט פון דעם איז אז נישט נאר דער רבונו של עולם האט אינזין דיין געלט ווען דו דארפסט, דיין שידוך ווען דו דארפסט, דיין חיזוק ווען דו דארפסט, די שטערקסטע זאך איז די חיזוק וואס דו דארפסט, א מענטש, מענטשן זענען אזוי צובראכן היינט, א מענטשן זענען אזוי דרייען זיך ארום מיט אזויפיל מיט אזויפיל ווי מ'זאגט complex, מיט מיט low self esteem, די אלע ענגלישע נעמען, אבער פשוט מ'זאל וויסן, מ'זאל וויסן די חשיבות, מ'זאל וויסן די חשיבות, געבטס אריין א חיות אין גיי פאר מלמדים, פאר טאטעס, פאר מאמעס, פאר זיך אליין, סתם אזוי מיט א צווייטן איד, א גוט ווארט פאר א צווייטן איד. אוי ס'איז דא א באשעפער.